Dzień jak co dzień. To miał być zwykły piątek. Miałem siadać do nagrywania Dubska. To jest nazwa serii na moim kanale, jeśli nie jesteście świadomi, wiem jak to brzmi. I nagle dostaję maila. I okazało się, że zamiast brain rota dostaję brain fooda. Wiecie co? Ja nie muszę wam nawet tego tłumaczyć. Wystarczy, że pokażę wam to. To jest coś niesamowitego. W życiu nie miałem takiej sytuacji. Inaczej. Raz parę lat temu, z 5 lat temu, właściciel kanału Niemożliwe nie istnieje pisał pracę dyplomową, w której mój kanał stanowił jeden z wielu przykładów. Ale Helena, której nie wiem, czy mogę pokazać im nazwisko. Nazwisko jest piękne, muszę przyznać. Ale nie będę wam go pokazywał, bo nie wiem, czy Helena sobie życzy. Nie wiem w ogóle, czy Helena życzy sobie, żebym nagrywał to na kanał. I w zasadzie, przyznam wam się, jeszcze nie odpisywałem Helenie. Napiszę jej na pewno, zanim opublikuję ten film, pytanie, czy mogę w ogóle to opublikować. Więc mam nadzieję, że to widzicie, bo jest to coś bezprecedensowego. Czytam i słuchajcie, omówienie kanału Adacha. Mówię, okej, dziwny tytuł, może ktoś sobie robi jakiś fanowski projekt, a może po prostu to jest jakiś żart, mem, nie wiem. Szanowny panie Adamie, siemka Adacho. Piszę w sprawie dziwnej aktywności pod twoimi filmami z połowy marca 2026. Jakiś imbecyl włączał twoje filmy i po kilku sekundach wyłączał i robił tak wielokrotnie z kilkudziesięcioma filmikami. Jaki brak szacunku do twórcy i fanów Dragon Balla, Smoczej Piłki. Pfu! W tym momencie myślę sobie, okej, czyli znowu ktoś, jakiś troll pojawił się na kanale, robi mi pod górkę. Ostatnio widziałem komentarz, drobna dygresja, po tym streamie z Naruto, który został zdjęty, trudno nazwać go widzem, nie wiem czy to troll czy nie, jeśli tak, jeśli on pisał szczerze, to musiał mieć bardzo jednocześnie nudny, ale z drugiej strony radosny wieczór. Widz jeden napisał, że zgłaszanie streama tego z Naruto przyniosło skutek. Także może to troll, może nie, nieważne, ale okazuje się, że tutaj w tym mailu jest twist, bo tym imbecylem była Helena. To byłam ja. Miałam w ramach zadania na studiach omówić kilka filmików z ulubionego przez siebie kanału, napisać o zaletach i wadach kanału, języku twórcy i wielu innych. Stąd taka nietypowa aktywność. Wybrałam twój kanał, bo jesteś bardzo autentycznym człowiekiem i szczerze podziwiam, że publikujesz odcinki codziennie. Micha mi się cieszy, bo oczywiście komplementy komplementami, Helena, bardzo dziękuję za miłe słowa. Jestem ciekaw, co napisałaś w kwestii wad, to chyba mnie najbardziej ciekawi. Ale co to w ogóle jest za akcja? Mój kanał został wzięty jako przykład do napisania zadania na... Jestem ciekaw, jaki to jest kierunek, jaka to jest uczelnia. Naprawdę mam dużo pytań. Ja nie wiem, co jest w tym pliku, bo ja przygotowałem sobie tego PDF-a i nie wiem, co jest w środku. Okej, nie mam pojęcia, co jest w środku, więc będę na to reagował razem z wami. Poza tym Dragon Ball to seria, którą uwielbiam od dziecka. Też dzięki tobie poznałem wiele świetnych i mniej świetnych fanowskich mang, jak Hakumei, New Hope i wiele innych. W pliku zamieszczam owo zadanie, ma kilka stron, udanej lektury, jeżeli oczywiście zamierzasz rzucić okiem. Oczywiście, że zamierzam rzucić okiem. Co to w ogóle jest? Dzięki za to, co robisz i pozdrawiam, Helena. W Wolsztynie jest taki zabytkowy parozu. Dosłownie wczoraj byłem w Wolsztynie. Może dlatego przypomina mi się to. Piękna Helena. Helena, dla mnie jesteś piękna Helena. Jesteś wspaniała Helena. Dziękuję ci bardzo. Przechodzę do tego PDF-a. Ja oczywiście w montażu wymarzę tutaj nazwisko Heleny, żeby nie było tak, że tutaj w pierwszym momencie zakryłem, a potem zapomnę zakryć. Analiza wybranego kanału YouTube. Stron jest 7, więc nie ma tego aż tak dużo. Myślę, że akurat starczy na jeden odcinek. Okej. Polecenie. Wybierz swój ulubiony kanał YouTube i przypisz go do jednej dominującej kategorii. Edukacyjnej. Ej, niedźwiedzie polarne, no okej, dobra, niedźwiedzie polarne i w ogóle inne niedźwiedzie i w ogóle ciekawostki ze świata przyrody. To jest playlista na moim kanale, ale umówmy się, że to nie jest dominujący content. Popularno-naukowej. Ani nie jestem popularny, a nauki to tutaj wiele z tych filmów nie wyniesiecie, także raczej nie. Codziennej. Nagrywam filmy codzienne, ale nie pokazuję swojego codziennego życia. Chociaż często opowiadam o swoim codziennym życiu, może to też. Podróżniczej. Kurwa, i taki content jest u mnie na kanale, vlogi podróżnicze? Ja pierdzielę. Przez tyle lat na YouTubie, 15 lat praktycznie, już odhaczyłem chyba wszystkie, no może nie, dobra, nie będę sobie tutaj dopowiadał, ale zobaczymy, co napisała Helena. Tematycznej, opiniotwórczej, ludycznej. Which is? Przymiotnik oznaczający coś związanego z zabawą, rozrywką, żartem lub... Okej, dobra, to mamy już odpowiedź na to, jaką kategorię wybrała Helena. Te kategorie nie są napisane w kolejności alfabetycznej, więc wydaje mi się, że na początku są takie najbardziej punktowane, najbardziej docelowe, a na samym końcu
Jak już kurwa nie masz czegoś lepszego, to weź to ludyczne. Weź to ludyczne gówno. Następnie obejrzyj 5 materiałów z tego kanału i wykonaj analizę według poniższych punktów. W analizie skup się na tematyce kanału, języku O nie. Szybko, słownik wyrazów obcych, żebym tutaj jeszcze podbił jakąś punktację. Ja czasem takim mięsem rzucam, o nie, Helena, proszę, żebyś wybrała dobre. W formie filmów, sposobie autoprezentacji. Dzisiaj się ogoliłem, ale to nie dzisiaj. Ojeju, nie wiem. Dosłownie mam wrażenie, jakby tajemniczy klient przyszedł do Biedronki i ja się okazało, że ja ludzi na kasę opierdalałem, bo im reszty nie wydawałem pełnej. Relacji z odbiorcą, proporcji między informowaniem, opiniowaniem i rozrywką, najważniejszych powtarzalnych cechach kanału. Nie wiem, czy wiecie, od pierwszego dnia, od pierwszego filmu trzymam się zawsze tego samego przywitania. Siemka, ja jestem Adacho. Przywitałem się tak 11 listopada 2011 i witam się tak do dzisiaj. Może to będzie też wspomniane, idę dalej. Informacje podstawowe o kanale. Nazwa kanału Adacho, jest link, dominująca o kurwa. A, bo to tak się kurwa wyświetla gówno. Można to jakoś zrobić, żeby nie przeskakiwało? Słownictwo. No to mamy niezły ambaras. O, dobra, zajebiście. Jestem rad. Uzasadnij wybór kategorii. Głównym tematem jest świat Dragon Balla, czyli japońskiego anime i tym samym odcinki mają charakter rozrywkowy. Okej. Opisz krótko kanał. Adacho czyta i omawia zarówno oficjalną mangę Dragon Ball Super, mamy lata, jak i fanowskie. Omawia różne gry z tego uniwersum, a także odpowiada na pytania widzów dotyczące zagadnień DB, jak i zupełnie innych tematów, zarówno rozrywkowych, jak i bardziej poważnych, ucząc i bawiąc. There we go! Komentarzy, których łysieje oraz wielu innych. Ciekawe, czy będzie wspominka o innych seriach, no bo wiecie, Dragon Ballem, ale też chociażby inne anime. Owocowe openingi. Pokurw. Helena, nie masz jaj, żeby wspomnieć o Dubska. Albo o Kutasi. Ja się śmieję, kurwa, z własnych nazw. Dobra, idziemy dalej. 5 materiałów, które obejrzałaś od najnowszego. Okej, mamy Kokła z lutego. Vegeta, ile tak naprawdę mają lat? To było w lutym puszczone? Ja pierdzielę. A, bo jest kwiecień. Nagrywam to jeszcze w kwietniu. Ranking wersji Piccolo. Okej. Saga Moro w pigułce, no to jest hit. To jest hit na tym kanale. Znaczenie symboli, o fajne, to jest fajny materiał. Znaczenie symboli 12 wszechświatów w Dragon Ball Super. Co prawda stary. I próbuj! Odcinek z Cherry moją! Jest owocowy opening z 19 roku, o nie! Tu jest timestamp w tym. Widzicie? Tematyka kanału. Opisz, czego dotyczy kanał. Zastanów się, jakie tematy pojawiały się najczęściej. No okej, dobra. Twórca przede wszystkim dostarcza rozrywki, ale też uczy, nie zamykając się jedynie w obrębie świata stworzonego przez świętej pamięci Akirę Toriyamę, ale także podejmuje inne tematy. Chociażby w serii Owocowe Openingi opowiada o niecodziennych owocach, no bo nie co dzień się je na przykład cherry moje, prawda? A w rankingach poza ściśle Dragon Ballowymi tematami, ranking życzeń, ranking nie mów, że będzie ranking keczupów i ranking smaków lejsów. I ranking moich rankingów. Albo ranking moich fryzur. Helena, podtrzymaj mi piwo. Ranking życzeń, ranking antagonistów, ranking wersji danej postaci są również przykłady chociażby rankingu Zakoli jego widzów, czy związane z innymi anime. Helena, imponujesz mi. Po prostu im imponujesz. Jednakże od kilku lat głównym tematem jest Dragon Ball, a pierwszy publiczny odcinek dotyczący tego uniwersum pochodzi z 7 marca 2017 i jest rozważaniem Adacha na temat teorii odnośnie do przyszłych odcinków Turnieju Mocy w anime. Tak, to jest prawda. Pierwszy odcinek stricte o Dragon Ballu pojawił się tego dnia, chociaż już wspominałem wam wcześniej, że były chociażby montaże z CS-a, w których dawałem tytuł Goku i Super Saiyanina, albo odcinki z gameplayu z Isaaca, gdzie też w tytule był Goku. Więc generalnie motywy albo w Q&A'ach mojej starej serii, takiej protoplaście Kokła, też były motywy z kosmicznym superwojownikiem, czyli polskie tłumaczenie z RTL 7 Great Saiyamana. Też się przebierałem za Great Saiyamana. Mam nadzieję, że ludzie naprzeciwko z bloku nie patrzą tutaj. Więc były motywy Dragon Ballowe, ale stricte ODB, no to jest prawdziwa data, także zgadzam się. Opisz, jak zbudowane są filmy na tym kanale. Długość materiałów, tempo wypowiedzi, montaż, muzykę, napisy, plansze, zdjęcia, grafiki. O kurwa, dobra, to teraz będę jechany od góry do dołu. Sposób rozpoczynania filmu, skończenia filmu.
Filmy na omawianym przeze mnie kanale są dość różnej długości, ale najczęściej trwają od kilkunastu minut do około pół godziny. Chociaż zdarzył się i prawie 5-godzinny live, na którym Adacho oglądał i komentował z widzami wydarzenie Genki Damatsuri, na którym ogłoszono powrót Dragon Ball Super anime. Najdłuższy live to jest 12-godzinny z okazji 10 lat na YouTubie, dobrze? Pamiętam? Było 10 lat na YouTubie w 2021 roku, ale były też live'y 8-godzinne z karcianki, a najdłuższy film, nie na żywo, no to wiadomo, Koku 200. Kto z Was oglądał Kokła 200 całego, w całości? Przyznać się w komentarzach. Macie ode mnie okejkę, albo piątkę, albo żółwika, albo całuska. Jak nie chcecie całuska, to może być żółwik. Twórca omawia różne zagadnienia w sposób dość płynny i z humorem, jednakże niekiedy zdarza się, że zapomina lub ma drobne trudności z jakimś bardziej trudniejszym słowem. Jednak nie jest to na... Jestem głupi po prostu. Zapominam. Jak jest słowo dłuższe niż 7 liter, to już mam trudności. Lokomotywa. O chuła, to jest najdłuższe jakie znam. Jednak nie jest to czymś na tyle częstym, aby raziło w uszy. Helena tutaj postarała się wymienić jakąś moją drobną wadę, ale nie taką dużą, żebym się obraził. Helena, powiedz, kurwa, co ci się nie pasuje, to ja najwyżej postaram się nad tym popracować. Ludzie się zmieniają, Helena. Helena, zmienię się! Helena, don't leave me, Helena! Muzyka w tle nie jest regułą, jednakże kiedy jest już słyszalna, nie dominuje głównej myśli odcinka, a jedynie uatrakcyjnia przekaz, zwłaszcza w owocowych openingach, jak leci Glue. Odcinki zmontowane są poprawnie, nie ma dłuższych przerywników, ale także próżno szukać dynamicznych efektów, a jedynie przy omawianiu jakiejś mangi, zmieniające się poszczególne strony wypełniające najczęściej cały kadr lub połowę, aby widz mógł śledzić to, o czym Adacho opowiada i komentuje. Kiedyś się wypowiadałem na temat montażu, że nie jestem zwolennikiem takiego over-editu. Druga sprawa, że pewnie by mi się nie chciało, a w niektórych efektów to nawet nie umiem, ale wydaje mi się, że odpowiada wam taka forma, nie? Staram się raczej operować zoomami, zbliżeniami, żeby podbić to, o czym akurat mówię, a nie jakieś tam, wiecie, przejścia albo zaczynanie filmu od siema dziś, a nawet nie siema, tylko po prostu puszczanie jakiegoś wycinku z 14 minuty filmu, a potem dopiero początek filmu, żeby widz czekał na tę 14 minutę. Bo tam się wydarzyło coś, że się chłop poślizgnął na skórce od banana. Ja wiem, że algorytm lubi takie rzeczy i to jest podbijanie jakby czasu oglądania i utrzymania uwagi odbiorcy. W dupie to mam. Natomiast przy rankingach dana postać, która jest omawiana, prezentuje się najczęściej w postaci prostokątnego, niewielkiego zdjęcia. Kilka lat temu omawiane zagadnienie w rankingu rysowane było przez twórcę w Paincie. Cieszę się, że jest tutaj to wspomniane. No ojeju. Wtedy to akurat jak wrzucałem jeden film na tydzień, to miałem czas rysować to wszystko w Paincie. Teraz jak wrzucam jeden film dziennie, zdecydowanie łatwiej jest wybierać mi grafiki, a nie rysować to wszystko od zera. Tak samo zresztą z omawianiem mangi. No albo chcecie mieć mangę następnego dnia po premierze, albo chcecie mieć rysunki w Paincie. No wybierajcie jedno. Bardzo rzadko pojawiają się napisy od samego twórcy. Najczęściej są wtedy erratą do danego zagadnienia, jeżeli Adacho się pomylił lub zapomniał o czymś. Cieszę się, że Helena to wie, bo to oznacza, że ogląda filmy, a nie tylko słucha. W sensie samo słuchanie filmów nie jest czymś złym, bo nadal one sobie lecą w tle, ale często jest tak, że ja coś powiem głupiego, poprawię się, jakby napiszę to w edycji, że powiedziałem coś głupiego, ale ktoś, kto tylko słuchał filmu, pisze komentarz: ej, powiedziałeś coś głupiego, a ja mówię: tak, a co jest w minucie 7 i 14 sekundzie? Dobra, po co ja tutaj takie głupoty gadam? No idę dalej. Prezentowane są u dołu ekranu w środku w formie białych lub żółtych napisów. To prawda, białe albo żółte. Które ze względu... Czasem tylko zmieniam font, w zależności od humorku. Rozpoczynanie odcinka jest dość charakterystyczne, od początku kanału i raczej niezmienne. Twórca rozpoczyna słowami: siemka, ja jestem Adacho. Zdarzają się oczywiście drobne wyjątki od normy, na przykład w 2 vlogach, w których twórca jeździł na rowerze wraz ze znajomymi w celach charytatywnych w ramach akcji Pomaganie Zajechanie 2025. Jednak są to rzadkie sytuacje w porównaniu z olbrzymią ilością jego filmów. To prawda, czasem zdarza się tak, że zaczynam film inaczej, ale potem źle się z tym czuję, nie? Źle się z tym czuję, jak tak nie powiem na początku filmu. Wiecie co? Dodam jeszcze ciekawostkę tyczącą się tego przywitania. Wymyślając sobie to przywitanie, inspirowałem się... Kto by pomyślał? JJ Jokerem, który w ogóle mnie zainspirował do nagrywania, bo przywitanie JJ Jokera to było: witam, ja jestem JJ Joker. I właśnie to ja jestem, to nie jest coś, co brzmi naturalnie, zwłaszcza jak się to pisze, no nie? Ja jestem, no wiadomo, że ja jestem. Już słowo jestem sugeruje, że chodzi o mnie. Ale właśnie JJ tak mówił i sobie pomyślałem, że chciałbym mieć tak jak JJ.
Natomiast co do zakończenia, nie jest on już tak przewidywalny jak początek, gdyż mimo iż Adacho najczęściej życzy swoim widzom miłego dnia i dziękuję za oglądanie, to nie występuje... No a Diana? Nie, no Helena, kurwa, no a Diana? Tytuł i sposób przyciągania uwagi. Tytuły najczęściej są emocjonalne i skłaniają do obejrzenia. Adacho często wyróżnia niektóre słowa wersalikami, podkreślając ich wagę oraz wskazując na ekspresyjne podejście do zagadnienia. Tym samym tytuł obiecuje rozrywkę najczęściej z uniwersum Smoczych Kul, ale nie tylko. Niektóre tematy są jednak bardziej nastawione na wiedzę, na przykład owocowe openingi czy ciekawostki ze świata przyrody. No tak. No tak. W tym drugim przypadku tytuły są ściśle informacyjne, na przykład surykatki, ciekawostki. Helena zna klasyki tego kanału, no nie jestem w stanie się złościć na to, że nie wspomniała o Diana. Okej, sposób mówienia twórcy. Czy język jest formalny, potoczny, mieszany, czy pojawia się humor, ironia, luz, kolokwializmy? Czy twórca używa prostych wyjaśnień, przykładów, metafor, czy używa słownictwa specjalistycznego? Czy mówi jasno i zrozumiale? No jestem ciekaw, co Helena tutaj napisała na mój temat. Będzie exposed, będę exposed tutaj, będę ujawniony, będę odkryty, będę nagi. Język Adacha jest potoczny, pełen humoru i kolokwializmów, które wskazują, że jest on osobą, która podchodzi do życia z uśmiechem na ustach. Wydaje się, no jakbyście mieli taką mordę, kurwa, to nic tylko się śmiać. Nic już innego nie pozostaje. Wydaje się, że autor kanału ma spory dystans do siebie, jest raczej ekspresyjny w swoich publikacjach, sprawiając, że może zarazić widza, tu powinna być kropka, ebolą. Swoim zaangażowaniem, YouTube nienawidził mnie za to, co mówię, przepraszam, zaangażowaniem w to, co przedstawiam. Ze względu na to, że filmy pojawiają się na YouTubie niemal codziennie, czasami widoczne jest jego zmęczenie, choroba lub O kurwa, dlatego czasem nagrywam tydzień do przodu i nawet nie wiecie, że coś się działo. Dosłownie dzisiaj nagrywam, zdradzam to, 24 kwietnia, dzisiaj wrzuciłem film, w którym przeglądam propozycje biznesowe z mojego maila, te takie wiecie, spamy. Film był nagrywany 10, 2 tygodnie temu. I pewnie ten film też zobaczycie w maju dopiero. Jakbym dzisiaj zachorował, nikt by z was nie wiedział. Nikt by z was nie wiedział. Choroba lub gorszy nastrój. Mimo to w swej tytanicznej pracy nie przestaje opowiadać o tym, co kocha, lubi i szanuje. Kocha, lubię i szanuję. Dziękuję ci bardzo, Helena. Tytaniczna praca. O nie. Połechtałaś trochę moje ego tymi słowami. Ja wiem, że to może się wydawać imponujące, że wrzucam filmy codziennie, ale każdy z was pewnie, albo większość z was chodzi do pracy codziennie, no nie? To możecie też tak powiedzieć. No każdy z was chodzi do pracy i robi swoje 10 czy nawet więcej godzin. 10, 8 czy 10 czy 12 godzin. Słownictwo Adacha jest raczej zrozumiałe. Choć autor ma tendencję do niekiedy zbyt dygresyjnego Moja była mi to wytykała. Sposobu omawiania jakiegoś zagadnienia, szczególnie w serii Koku, co jest jednak dość zrozumiałe ze względu na formę, a Helena znowu mnie tutaj wybiela. Na formę akurat tego rodzaju publikacji, żeby ułatwić widzom dane zagadnienie, niekiedy posługuje się odniesieniami i porównaniami, żeby bardziej przejrzyście coś opisać. Ze względu na swoją ekspresyjność niekiedy używa wulgaryzmów, a nawet całe pojedyncze serie są Helena, zwracam honor. Akronimami tychże słów. Są to jednak pojedyncze przypadki. Wspomniała o Kutacji i o Dubska, ale nie bezpośrednio. Kutacji and Dubska mentioned. Absolutne kino. Język twórcy oczywiście zmieniał się na przestrzeni lat, gdyż jego pierwsze filmy pozostawione do publicznego oglądania pochodzą z listopada 2011, a więc z czasów, gdy Adacho był nastolatkiem i dotyczyły gry w Minecrafta oraz innych gier. Mając to na względzie, nie dziwi, że słownictwo było uboższe. Obecnie autor jest prawie 30... GIF z Mattem Damonem, jak się starzeje. Mężczyzną i prawie 30, no jak prawie, no nawet jeszcze 29 nie mam, okej? Prawie, no okej, to jest prawie 30, ale jeszcze 28-letni, no to dwójka z przodu, chłopie, jeszcze Helena, no to jeszcze... I wypowiada się w bardziej bogaty sposób, zachowując swój młodzieńczy entuzjazm. Tylko już kurwa morda nie ta sama. Za jakiś czas zacznę nagrywać filmy bez kamerki, tak jak na początku. Relacja z odbiorcą. Czy zwraca się bezpośrednio do odbiorcy, czy mówi ja, my, czy wy, czy skraca dystans, czy raczej okej. Adacho zmniejsza dystans między sobą a oglądającymi, zwracając się bezpośrednio do widzów jako zbiorowości, chociażby wtedy, gdy kończy dany odcinek, życząc widzom dobrego dnia. Jednak najlepszym przykładem tej relacji z widzami są odcinki, w których dziękuję imiennie lub nikami widzów
za na przykład zaproponowanie tematu na odcinek, zachęcając także, aby widzowie podzielili się swoimi przemyśleniami na dany temat. Często jest tak, gdzie to mam zapisane? Mam to zapisane w notatniku. No nie wiem, jest taka jedna karteczka, czy ja ją znajdę? Jak jeszcze owocowy opening się zaczynał, nawet jeszcze go nie było, to miałem na karteczce zapisane pomysł widza, który ma nick Pitek23, żebym zrobił coś jak owocowy opening, tylko że z piwami. Wtedy jeszcze miałem do tego predyspozycję, ale teraz już wydaje mi się, że pomysł jest spalony. Ale Pitek, jak coś, to się nie obrażaj na mnie. Po prostu czasy się zmieniły. Zdarza się także, że dana osoba zainspiruje go do stworzenia całej serii odcinków. Najlepszym tego przykładem jest mama twórcy, która wysłała mu niecodzienny owoc, prosząc, aby go jakoś omówić i w ten sposób... No nie do końca. Czy tak było? Nie do końca. Z owocowym openingiem to było tak, że poszedłem do Lidla. Opublikowany odcinek październik 19. Helena. Kiwano. Adacho. Co tu jest napisane? Nie, co tu jest napisane? Co? To jest jakiś żart. Kiwano, znany również jako ogórek afrykański lub rogaty melon, to egzotyczny owoc z kolcami, który zyskuje popularność w Polsce dzięki youtuberowi Adacho. Nie. Nie. Gemini, czy co mi tutaj wyskakuje z takimi głupotami? 8 października 19 jest data, faktycznie. To Helena ma rację? No ma rację. Czy ja w tym filmie mówiłem o mamie? No nie. To było tak, że ja poszedłem na zakupy do Lidla na studiach i zobaczyłem Kiwano na półce i stwierdziłem, że to jest tak niesamowite, że muszę o tym nagrać film. Moja mama to mi wysyłała później dopiero. No nieważne. Helena, wykładowca chyba nie będzie tego, że tak powiem, fakt checkował. A, odnośnie owocowego openingu. No to pewnie już widzieliście kolejny właśnie, także to już jest też nieaktualne. Ostatni z tych, które są. Adacho jest pasjonatem Dragon Balla, ale także swego rodzaju... Okej, dobra, ty, Helena, nie rozpędzaj się. Jak ta lokomotywa z Wolsztyna. Rodzaju ekspertem w tej dziedzinie. Co widoczne jest, kiedy rozwiewa wątpliwości widzów, gdy ci zadają mu najróżniejsze pytania w komentarzach. Od kilku lat twórca umieszcza zarówno spis treści do poszczególnych pytań, jak i zrzut ekranu prezentujący owo wybrane pytanie. W materiałach podkreśla, że nie jest alfą i omegą, ale bardziej pasjonatem, do tychże zagadnień. Dobrze tutaj, że Helena to napisałaś. Warto także podkreślić, że jest uprzejmy wobec widzów i komentujących jego filmy. Widoczne jest to zarówno, zwłaszcza jak jeden napisał ostatnio, że dla wspierających wrzucam więcej filmów. I właśnie przez tego zacząłem robić tak, że wspierającym wrzucam premiery filmów, ale nie tam tydzień czy 2 tygodnie wcześniej, tylko na przykład 24 godziny wcześniej, nie? Żeby taki ananas nie miał czasu nawet na napisanie bzdury w komentarzu. Uprzejmy wobec widzów i komentujących jego filmy. Widoczne jest to zarówno, gdy bezpośrednio komuś dziękuję, jak i wtedy, gdy stara się z humorem podejść do czasami nawet trudnego zagadnienia. Przykładem mogą być Kokuł numer 257 i 199,9 prima aprilisowy, w których odpowiada na niemiłe lub wręcz obraźliwe komentarze. Czekam na kole. Wiecie co? Zabieram to z ekranu, żebyście tego nie widzieli. Ale mam tutaj folder inne, a w folderze inne jest folder, który nazywa się najgłupsze komentarze i mam tam już 15 komentarzy. Jest też folder niemiłe komentarze i mam tam 13 screenów, więc powoli się tam buduje niezła górka na kolejne specjalne odcinki, w których odpowiadam, opisz jak twórca przedstawia samego siebie, to też będzie ciekawe, jaki wizerunek buduje. Czy pokazuje siebie jako eksperta, pasjonata, zwykłą osobę, influencera? Kurwa, influencera? To jest wygląd mój. Twoja odpowiedź. Adacho pokazuje się w roli pasjonata tego, co robi i o czym nagrywa. Nie określa się w roli eksperta, ale zdaje sobie sprawę ze swojej wiedzy z zagadnień, o których opowiada. Nie ukrywa także niekiedy bardziej prywatnych aspektów ze swojego życia, kiedy mówi o swoim wieku. Nie w tym roku! No co? Jak w tym roku? Helena się pomyliła. Jestem 97. Nie mam jeszcze 29 nawet. No we wrześniu, 29 września będę miał 29. Helena tutaj robi postarzam, nie? Helena! Kurwa, fajna praca, ale bez przesadyzmów. O przygodach z czasów studiów lub o najbliższych jak ukochana czy rodzina. Jednak jest to przedstawione w formie dygresji na inne zagadnienie. Twórca podkreśla, że nie jest nieomylny, a jego odcinki służą przede wszystkim dobrej zabawie dla tych, którzy je oglądają. Cieszy się z tego, że może utrzymywać się ze swojej pasji oraz za to, że ludzie oglądają jego filmy, choć jak podkreśla już od kilku lat przestało mu zależeć na ogromnej liczbie subskrypcji. W odcinku z 16 lutego 24 pod tytułem Wychowałem się na kanale Adacha
Co to kurwa za film był? Chyba podanie na Facebooka. Podkreślam, że chcę, żeby każdy z nas dobrze żył i bynajmniej nie musi cały czas oglądać jego filmów, gdyż są lepsze rzeczy do zrobienia, chociaż jest to bardzo miłe. To prawda, nie musicie oglądać moich filmów, a jak chcecie, to fajnie. Ostatnio ktoś napisał, że akurat jechał autobusem i wrzuciłem ten film z propozycjami, właśnie jak przeglądałem spamy i się cieszył cały czas. Wasz uśmiech to mój uśmiech, dziękuję. Informowanie, opiniowanie, rozrywka. Co dominuje w analizowanym kanale? Ciężko stwierdzić. Adacho w swoich publikacjach najczęściej łączy element rozrywkowy z opiniowaniem, omawiając dane zagadnienie. Nawet w swoich dość niszowych seriach jak Zajebiste gotowanie, poza informowaniem, jak ugotować wspaniałe naleśniki, występuje element rozrywkowy, chociaż natężenie słowa zajebiste jest bardzo wysokie. Podoba mi się to, że tutaj jest, jak to się mówi, licencja poetyka, tak? Nie wiem, czy dobrze użyłem tego stwierdzenia, ale chodzi oczywiście o cytat. A tutaj, jak Helena miała już sama to napisać, to jest autocenzura. Okej. Jest bardzo wysokie. W kontekście proporcji informowanie, opiniowanie, rozrywka prezentuje się to następująco. 3-5-5. O! Informowanie 3, opiniowanie 5, rozrywka 5. Kurde, ale to w serii Zajebiste gotowanie, czy w ogóle? Choć mój pomiar nie jest najbardziej reprezentatywny, gdyż nie obejrzałem wszystkich odcinków na kanale Adacha, a jedynie około 400. A biorąc pod uwagę, że ilość wszystkich odcinków według YouTube'a wynosi 2755, nie jest to najbardziej imponujące. Mi, Helena, zaimponowałaś. Powtarzalne cechy kanału. Na podstawie obejrzanych materiałów wypisz 8 najważniejszych powtarzalnych cech kanału. Rozpoczynanie odcinka w taki sam sposób od początku kanału. Siemka, ja jestem Adacho, jedynie z drobnymi wyjątkami, tak. Umieszczanie w Koku i niektórych innych seriach spisu treści. To zgadza się, zawsze tak jest. Najczęściej autor kanału pokazuje się na odcinkach, jak i miniaturkach. Tak, na miniaturkach ostatnio rzadziej. Jaki był ostatni odcinek, na którym się nie pokazałem na kamerze? Chyba omawianie Bleacha. Jak mówiłem o Bleachu i to też wam się nie podobało, więc to zmieniłem. Adacho od kilku lat publikuje swoje materiały niemal codziennie, to prawda. Najczęściej charakter jego publikacji jest humorystyczny i podany w przystępnej formie. Cieszę się, że tak uważasz, Helena, to prawda też. Przeważają odcinki o średniej długości około kilkanaście minut do pół godziny. Zdecydowanie rzadziej zdarzają się odcinki godzinne lub dłuższe, ale się zdarzają. Adacho często w tytułach wyróżnia całe słowa wersalikami, czyli że caps lockiem. No tak, to prawda. Autor od kilku lat porusza się głównie w tematyce Dragon Balla. Jego dwa najpopularniejsze odcinki są omówieniem dwóch mangowych sag z tego uniwersum, a trzeci dotyczy Podoba mi się ten wielokropek. W ogóle to jest wielokropek, a nie 3 kropki, nie? Zobaczcie, jeden znak. Ciekawostek o niedźwiedziach polarnych i został opublikowany 12 grudnia 2014. To byli czasy. Liceum jeszcze. Napisz krótki wniosek końcowy. Kanał Adacha przyciąga lub odpycha. Ze względu na jego osobę. To prawda, kiedyś dużo osób pisało, że nie ogląda moich filmów, albo jakby, że wpadło na mój kanał i chciało się czegoś dowiedzieć, ale kurwa po prostu przestało oglądać, bo takie głupoty gadam, że nie da się tego oglądać. Ja zgadzam się z tym, że to jest trochę polaryzujące. Myślę, że nie aż tak bardzo teraz jak kiedyś. Staram się mimo wszystko, jak temat jest ważny, to podchodzić do niego merytorycznie, jak chociażby newsy z Dragon Balla. No ale w kokle, wymyśliłem sobie tę serię, to sobie gadam o czym chcę. Handlujcie z tym. Adam jest autentycznym człowiekiem, który, to prawda, nie jestem reptylianinem, który wiele lat porusza się po świecie smoczych kul. Mangi, anime, gry, teorie i wiele więcej. Rozpoznawalnością według mnie jest fakt, że publikuje tyle rzeczy o DB, szczególnie komentowanie fanowskich mang. Dlatego też, jeżeli ktoś interesuje się mangą wykreowaną przez świętej pamięci Toriyamy, prędzej czy później trafi na ów kanał. Myślę, że jest w Polsce bardzo dużo osób, które o mnie nie słyszały, a które znają Dragon Balla i śledzą Dragon Balla na bieżąco. Nie lecimy po żadną liczbę, ale zapraszam. Zapraszam do oglądania. Oglądam go od kilku lat ze względów rozrywkowych oraz ponieważ świat Vegety, Bulmy i pozostałych był pierwszą serią anime, którą oglądałam z taką uwagę, śledząc poczynania bohaterów i ich perypetie. Podejrzewam, że tutaj jest fanka tego związku. Marcia też jest fanką tego związku. Helena, no co ci mam powiedzieć? Jesteś wspaniała. Dziękuję ci za wybranie mnie. To jest dla mnie wielki zaszczyt, że spośród tych wszystkich osób, które na pewno też widziałaś na YouTube albo oglądasz na bieżąco, wybrałaś mój kanał. W takich miłych, momentami rozczulających słowach i takich superlatywach opisałaś moją pracę. No, nie wiem. Ja, tak jak powiedziałem, zanim opublikuję ten film, spytam Heleny, czy mogę w ogóle to opublikować, bo to jest mimo wszystko jej prywatna rzecz. Może to dała tylko do mnie do wglądu, ale ja to sobie zapisuję na dysk i jak będę miał jakiś gorszy dzień, a jak napisała Helena, czasem się zdarzają takie gorsze dni,
to sobie po prostu to odpalę i przypomnę sobie o tym, co część z was o mnie myśli. Bardzo dziękuję, naprawdę, ze szczerego serca bardzo dziękuję, już jakby pomijając aspekty humorystyczne, bo trochę dzisiaj też robiłem podśmiechujki, bo poprawiło mi to humor, no po prostu otwieram maila i widzę pracę o samym sobie na studiach. Niesamowite, niesamowite. Kłaniam się w pas, odsłaniam swoją łysinę i Helena, pamiętaj, miłego dnia to jest jedna sprawa. Zachęcam do lajka i zachęcam do suba, to jest druga sprawa. Ale każdy film musi zakończyć się słowem, albo większość filmów. Dziana.